ولو نشاء لمسخنا ما كان لمسنا ربيا ولا يرجعون فمن نعمر نكسب الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما من سيدنا أنعمهم لها مالكون وذللنا لهم منها ركوبهم منها يأكلون ولهم فيها منافع شركا فلا يشكرون واتخذوا من دوننا لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقنا من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وقال ما يهدي الجمل وهي رميم قل يحيي الذي نشاها أول مرة وبكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا وإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحابي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحابي بالوالدة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحابي بالواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى رسول الله والمهاجر مع رسول الله ثم سيد المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى سيد المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهم وفرعهم ثم الحبيب علي محمد بن حسين الحبشي ووالدينا ووالديهم وأمواتهم وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن فيا أيها الراجون منه شفاعة صلى الله عليه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلى الله عليه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا
أشرف بدر في الكون أشرق يا ربي صل المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصدق صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالصفاء والوفاء تخلق يا ربي صل صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوى يا ربي صل صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعالى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توفى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام عليك السلام
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي السلطان الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق الحكمة وتوى عليها علمه وبسط له من فائد المنة ما جرت به في أقداره وأرسل إليه أشرف خلقه وجل عبده رحمة تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والوجود فما جل هذا المن الذي تقرب به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان سورة كاملة ظهرت به وتعترت بوجودها خلاف الوجود وترسل برد العوالم بجراد التسليم. اللهم صل وسلم وشرف الصلاة وسلم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم في عالم قدس واسع تجلي قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فلاح الحق الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرف وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابه فضل الله على هذا الحبيب. يا رب سرور قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا قد ترقى في الحسن على مقام وتنهى في مجده وتعالى لخزت عيون في مجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا وهو من فوق علم ما قدرته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعظمه معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والزهور ما ملأ الوجود الخلق النور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم
بشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين الرؤوف الرحيم فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم شرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في صدور من الإيمان قواعد وتلوح على عن اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد وأشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تقرب الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بعجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحية وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به وينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صعبة البذل بكربه وتفيعوا زلال الشر بالعصر بوده وحبه ما عطر الأكوان بنصر ذكرى النسيم اللهم صل وسلم شرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا من يقول
عليه
وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيدة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول وصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه وقد قدت الأقدار الأزلية بما قدت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت به من خصصت فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم شهادة بشرا لا كالبشر ونورا حير الأفكار وبهر فتعلقت همة الراقم لهذه الحروب بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروس وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشر أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنها تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن هزني إلى تدوين ما عملته من سير أسرار المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين دع التعلق بهذه الحضرة الكريمة والعبد شوقي إلى سماع أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بنوم ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ عليك بهذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يحسن يمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور سرق هذا السراج والعيون متشوقة إلى بروز متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا تتبع حملها بغلام من بركات وسعادتها لما
ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعذر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والزهور. وأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم لمرور هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قرب وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار وجود الإلهي على أهل الوجود تسج والسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق حكم علم تم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشارفة لها في هذا السماط الممدود. وحضرت بتوفيق إليه سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فات الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود وانطلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا ربي سلام عليك
وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق فيما تأتيك عن كتابته البطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم من أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين هلما ورفقا. الرؤوف لا يكل ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المحتمل على المعنى إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معزلة. وهو العبد الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاق الحيبة القوية التي ترتعد منها فرائش الأكبياء من البرية. وبنصر طيبه تعطرت الطرق والمنازل. وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فهو من خلق في البرية محمود إلا وهو مطلق عن زين الوجود. جملت في وصف الحبيب والثاني ويقول في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخرجت على نلمسها بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاد العلم وقائم مولد النبي الكريم. فحكاية ما أكرم الله به أجل أبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عينة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يصل الختم كما يصل التعليم. فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم وعلى سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولما نظر منكم من درج الأوصى بمحمد يدي عقودة واهتدى إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم على صحبه مشكورا وفي آله محمودا. وأن يكتب عملي في العمل المقبول وتوجه الخالصة والصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأمر وتعود ظافره على بميزته عزتي تحت الرحب وتغشى البيوت والغامرة. نتوجه إليك بأساس الوسائل لك سيد المرسل نبيك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين. أن تصلي وتسلم على القدات الكاملة مستودع أمانتك وحفظ سرك وحفظ راية دعوتك الشاملة. الأبي الأكبر المحبوب لك والمخصص بسرب الأبخر في كل موضع القرب والزهر. وصدرك بعبادك وساكر إرشادك لأهل ودادك سيدي لك ونعم أشرف الثقلين. العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجر الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرتك من أحبابه. اللهم إنا نقدم لك جهاد النبي الكريم ونتواصل لك بشر مقامه العظيم. أن تلاحظ بحركات وسكنات بعين عنايتك وأن تحفظ بجمع طوارئ وتقلبات بجمل عنايتك وحسن وقياتك. وأن تبلغنا من سر مقدم إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحرك به من نياتنا وأعمالنا. وتجعلنا في حاضر هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق من سالك من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطمع في رحمتك الخاصة ولا تحرمنا. وجنون جميلة هي وسيلتنا إليك والتخذنا أمنا بك برسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين. أن تقابل المذنب منا بالغفران والموسي بالإحسان والسائل بما سأل المتقين في الدين والمؤمل بما أمل. أن تجعل من نصر هذا الحبيب وزر وله وظهره وعوم بركة وسر وجهد أولاد ووالدنا وأهلنا قوتنا وبدنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجدوات راية الدين القويم جميع القطر منشورة. ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين وقبل المرين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين الأجمعين وكسر المؤمنين والظالمين. وبسط
العدل بلد الحق والجبن والغدر وأيوب بتأييد من عندك ونصرنا على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحصين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا آدمة العمل بطاعتك والصدق في خدمة القائمين وإذا توفيتنا يا الله فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الذي لا إله إلا هو الحي القيوم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وذريته خصوصا سيد محمد القادم السمن المدني الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بجميع علومه في الدارين آمين. ثم قال أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاء به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية وأصلي وأسلم على من سجد له الملك في زهر أبيه السوري وعلى آله وصحبه وتابعهم بسبيل النور. أما بعد. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita diberikan Allah taufik hidayah anugerah dan pertolongan Allah sehingga apa yang kita hajatkan, apa yang kita niatkan dikabulkan Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita bersama-sama haul seorang wali Allah taala Syekh Saman Al-Madani yang mudah-mudahan kita mendapat barakah daripada beliau dan mudah-mudahan kita sekeluarga selamat dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat, kerabat serta pengikut beliau dari dulu hingga sekarang ila yaumil qiyamah. Para jamaah rahimakumullah, telah berkata Syekh Siddiq Al-Madani, beliau adalah Khalifah Sayyid Muhammad Saman Al-Madani, Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah, yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia dari segala hamba-hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai wali Allah taala. Jadi seorang wali Allah taala itu adalah sudah dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu orang yang mencintai wali Allah taala itu pun adalah orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tanamkan di hati kita untuk mencintai wali Allah taala. Di dalam kitab Sulamut Taufik dikatakan min wajibatil qalbi mahabbatus salihin. Di antara kewajiban hati kita itu kita andak mahabbah lawan orang-orang saleh, mahabbatus salihin, cinta lawan orang-orang saleh. Wa khassasahu bihamli asrarihi, yakni Allah Subhanahu wa taala menentukan akan dia untuk membawa akan segala rahasia-rahasia Allah. Jadi kita bersyukur kepada Allah bahwa Allah menjadikan wali itu di antara hamba-hambanya. Sesuai sabda Rasulullah, ujar Nabi kita, wa khafa awliya'ahu min khalqih. Allah menyembunyikan wali-walinya, kekasih-kekasihnya daripada makhluk-makhluknya. Oleh karena itu wali Allah taala itu ada yang masyhur, ada yang mastur, ada yang dikenal dan ada yang tidak ada kenal.
Nah, kalau itu wali itu masyhur, kita nyaman sangka baik, husnuzon. Nah, kalau wali itu mastur, maka kita berusahalah untuk husnuzon. Nah, sangka baik gitu. Di antara keberuntungan kita adanya wali Allah Ta'ala itu dua. Di dunia kita dapat keberuntungan sidin, di akhirat kita dapat syafaat sidin. Itu jadi kita bersyukur kepada Allah. Di dunia kita adanya wali itu dapat keberuntungan, dapat doa sidin, dapat amaliyah sidin, dapat ibadah akhlak sidin. Kemudian di akhirat kita harapkan mudahan dapat syafaat sidin. Wajazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu sudah pertolongannya. Wa askuruhu anna manna alaina bil iman bima jad bihil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah. Dan aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bahwa Allah menganugerahkan nikmatnya yang sangat besar, yaitu nikmat iman, dengan mengimani apa-apa yang dibawa oleh para nabi Allah dan segala wali-wali Allah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wa waffaqana li mutabati sunnatihim wal bahiyati saniyah. Allah Subhanahu wa taala menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku fi zuhri abihi suri. Dan aku pun disidin memohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat, sedangkan nurnya masih terkandung di dalam tulang belakangnya ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihi salam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bisabilin nuri, dan atas segala keluarganya dan sahabat-sahabatnya dan orang yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal-amal soleh. Jalan nurani itu adalah dikatakan oleh ulama adalah jalan ikhlas, jalan ibadah yang ikhlas. Makanya kata-katanya pada jalan yang nurani daripada amal-amal soleh. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, beliau adalah khalifah Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadir Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah itu, Allah Subhanahu wa taala menurunkan beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktikadkan dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar wali Allah Ta'ala. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah bertaat. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu pun mereka mengarang akan manaqib gurunya serta dibacanya pada tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan bertahlil dan bersadaqah semampunya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian sekedar pahamku yang bebal ini, Jersidin. Serta aku himpunkan akan setengah karamat guruku, yaitu Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu anhu. Beliau itu adalah ahli syariat wa tariqat wal haqiqat, dan beliau adalah wali kutub nang berada di negeri Madinatur Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal tiada minta izin kepadanya, niscaya ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Nah, ini waktu beliau masih hidup dan sampai sekarang pun seperti ini. Nah, lalu sekarang apabila hendak ziarah ke makam
Rasulullah, terlebih dahulu akhlak kita, adab kita bertawasul lawan Syekh Saman Al-Madani. Mudahan kau bertahan ziarah ke makam Rasulullah. Di antara akhlak serta tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilmi, artinya orang nang katuju menuntut ilmu. Dan beliau pun kasih sayang kepada orang nang alim-alim dan orang yang soleh-soleh. Dan beliau pun pula kasih sayang kepada orang nang fakir dan miskin. Dan lagi pula ia suka berkhidmah, arti berkhidmah itu membantu, mempermudah kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada orang yang alim-alim, orang yang soleh-soleh, daripada orang yang awam maupun yang khawas. Kemudian di antara tabiat beliau radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya. Ujar guru, arti had mursyid itu adalah sampai sidin waktu jadi guru. Jadi mulai sidin kecil, mulai sidin halus sampai had mursyidnya, artinya sampai sidin jadi ulama, sampai sidin jadi guru. Nah, beliau sangat memuliakan akan ibu bapaknya. Lawan kuitan. Jadi ibarat menapasakan baju kuitan dan mulai wahini lagi sekolah sampai sudah jadi guru alim, tetap aja menapasakan baju kuitan. Dia kada berubah-ubah. Kalau waimun sudah jadi sugih, beisi rumah, kada hira-hiran lagi lawan kuitan. Nah, salah. Berarti kada sampai akhlak kita lawan kuitan nang kayak apa baktinya lawan kuitan. Nah, sebagaimana Syekh Saman Al-Madani mulai halus sampai dikatakan di dalam had mursyidnya, maksudnya sampai menjadi guru mursyid. Nah, beliau tetap memuliakan, membantu bakti lawan kuitan. Lagi beliau mengekalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah, dan melawani ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Jadi sidin mengutamakan ibadah. Kita ini hidup di dunia, kebanyakan nang kita gawi itu dua. Pertama adat, yang kedua ibadat. Adat lawan ibadat. Dua tepang nang rancang. Adat lawan ibadat. Adat ibadat. Mun maksiat nauzubillah min dzalik. Adat ibadat. Adat itu nang apa? Adat itu ya kita sehari-hari. Berjalan adat, makan, minum, guring, itu adat kita berataan. Nah, adapun ibadat tahu berataan, kada usah ngalih-ngalih. Misal ibadat hari ini, kenapa? Nah, ibadat kita berkumpulan sama ini, merayakan haulan, ibadat ngarannya. Sembahyang berjamaah, ibadat ngarannya. Nah, lalu adat itu kejiwaannya ke binatang, itu adat. Lihat binatang. Binatang tuh apa-apa, kadang apa-apa dipikirkannya, makan, minum, guring, kawinnya lah. Tuh bang dipikirkannya. Nah, adapun ibadat ini kejiwaannya adalah ke malaikat. Malaikat, ibadat tuh kejiwaannya malaikat. Lalu kita manusia ini di tengah-tengah antara adat lawan ibadat, antara kebinatangan atau ke manusia, kebinatangan atau ke malaikat tadi. Nah, kalau kita mementingkan adat, hati-hati. Nah, kebinatangan ngarannya. Kalau kita mementingkan ibadat sebagaimana Syekh Saman Al-Madani, berarti kita ke malaikat. Akhlak tabiat kita. Nah, gitu. Jadi nomor satu adalah diandak, nomor satu diandak segala-galanya di muka adalah ibadat. Yang lainnya mengiringi lagi di bawah. Lihat tabiat sidin.
Di antara beliau mengutamakan ibadah tabiat sidin dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit juga nih melawan adat ngarannya kan guring itu adat lalu sidin guring ngai malam itu cuma sedikit jaka bahasa kitanya tuh guring tuh kada beristilah bisa jadi sidin guring berduduk bisa jadi sidin nah apa ngarannya tuh guring apa ngarannya guring mbah guring rajin tak kajut tuh ngarannya tah guring ayam guring hayaman kada jenak kada mengaruh ada kayak kita guring wani ditimbai maling ya lah kada bangun juga saking jenaknya guring mati kah nya guring itu dasar al guring ya an-naum akhul maut ya lah nah guring itu dang sanaknya mati nah jadi menyakaji jenakan tuh mirip lawan mati dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur maka keluh kesahlah ia seperti orang sakit. Ini pahamannya jangan dipaham Syekh Saman Al-Madani itu guring kada bebantal, jangan salah paham kita. Nah kan kata-katanya sidin diberi bantal oleh orang tuanya, sidin keluh kesah seperti orang sakit. Jadi sidin bebantal lah guring, cuma diunjuki bantal tuh rasa kada tapi senang. Mun kita ya Allah mau nyedi kada dijulungi bantal nang hasang alih guring nah tuh lalu mencari bantal on guling-gulingnya hayalah ada jualan di raga-raga wajar sidin guring bebantal aja cuma menerima bantal tuh rasa kada nyaman keluh kesah seperti orang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur tanda sidin kada tapi guring nah waktu sahur sidin bangun daripada tidurnya lalu beliau beramalan waktu sahur ngarannya ratib sahur. Kemudian daripada itu sidin sembahyang subuh pulang berjamaah dengan orang banyak lalu pula sidin ratib subuh hingga terbit matahari kira-kira sagala maka bangkitlah ia sembahyang sunat isyraq 2 rakaat dan apabila sampai seperempat hari bangkit lagi sembahyang sunat duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat dan yang terabdal 8 rakaat. Dikit lagi lah sedikit lagi. Dan di antara akhlak tabiat beliau membanyakkan puasa sunnah dan membanyakkan riyadhah. Arti riyadhah itu melatih diri untuk mengerjakan ibadah nang ngalih digawi. Riyadhah ngarannya latihan. Munya ibadah tuh nyaman aja digawi lalu kita gawi tuh kada riyadhah ngarannya. Kita tuh kulir bangun malam lalu kita karasi nah riyadhah ngarannya. Kulir bangun subuh sembahyang berjamaah kita karasi bangun riyadhah ngarannya. Riyadhah itu melatih hawa nafsu dan menjauhi daripada ladzatud dunia hingga daripada nang halal sekalipun. Ini pahamannya sidin menjauhi itu bukan artian menghindari, bukan. Jadi nang apa nang ada di hadapan sidin makan dan sidin kada mencari nang kadeda di hadapan. Di hadapan kita ada pisang, di hadapan kita ada roti. Nang ini nang dimakan, jangan mencari geguduh, jangan mencari apam. Nang kadede jangan dicari. Nang ada pisang lawan benyo, lawan roti sudah. Nah, artinya itu tadi menjauhi daripada ladzatud dunia. Jadi sidin makan nek iwak bepanggang memakan sidin. Ayam bepanggang memakan. Nah, nyaman itu nyaman cuman nang ada di hadapan yang diberi Allah rezeki kada mencari nang kadeda itu maksudnya. Maka segala yang tersebut itu adalah halnya di masa kecil, yakni sebelum balik. Sahdan adalah halnya Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman itu selalu di dalam zikrullah, ingat kawan Allah siang dan malam, dan beliau suka uzlah. Arti uzlah menjauhi daripada bercampur dengan manusia dan masuk khalwat dan melazimkan ziarah ke baqi. Apa itu baqi? Tempat pekuburan segala
istri-istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul serta hampir dengan masjidnya pada tiap hari. Lalu beliau di sana berzikir di tempat itu serta membaca Al-Qur'an. Nah, oleh karena itu kita sebagai kaum muslimin muslimat kita yakin beliau adalah wali Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan kita segera mendapat syafaat Rasulullah, mendapat syafaat beliau, dan mudah-mudahan kita dimasukkan ke dalam surga bersama Rasulullah, bersama beliau, dan mudahan kita bertaan apa yang kita hajat akan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, mudah ada barakahnya. Salah hilah mohon maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ghafarallahu 'abdan qawla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Inna Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا بآلائك ذاكرين ولنعمك الشاكرين لقضائك وبارك وقدرك من الصابرين ومن الحلال المرزوقين ومن الحرام الصابرين في الجنة نعيم عن النيران بعد وإلى وجه نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا وجل متمتعين. ردا الله ملك مرد جميلا، ردا الله ملك مرد جميلا، ردا الله ملك مردا جميلا. ولا تجعل له الشيطان علينا في سائر الحالات ولا إنما مات ولا قبلها ولا بعد بعد ولا سبيلا. حسبنا الله على خيراتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا أجرا منك عظيما وتقبلها منه بفضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا. اجعل اللهم يا مولانا سمقرنا وكبرنا وهلنا وزلت من شرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وأخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والكربيين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وعلى آله كل ولي صحبه القرابة والتابعين وتابعين إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح سادتنا أهل بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم. ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والصوفيين المحققين. ثم إلى أرواح كل ولي ولية لله المشارق بالمغرب البر أينما كان وأين مهلت أرحم يا مولانا يا رب العالمين. وإلى أرواح ساداتنا أهل الوالي والسبقة والباقي وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
محمد برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد خاتم جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم